E whā ngā waka hourua kua whai tūranga ki Kāwhia Moana mō te taiopenga he kotahi wiki te roa, e whakanui ana i te kaupapa waka hourua me te whakatere waka mā te mātai whetū. I te rā nei i tuku mātauranga ētahi o ngā tohunga waka ki te hunga rangatahi o Waikato e tūmanako ana ki te kawe tonu i ngā mahi nei ki te āpōpō. Kei a Te Okiwa McLean tēnei pūrongo. He waka hourua ki tai, he wānanga waka ki uta. He taonga me tuku ki te reanga whakatipu. And the thing about it is that um, it's they're the, they're the succession to, to all this. They're the ones that are going to be taking it to the next level or carrying on. Um, so this kaupapa will never disappear. Koia pū te take ka pōhiritia te hiamono tāngata ki Maketū marae i tēnei wiki ki te whakanui i te oroko tīmatanga o ngā mahi waka hourua ki Aotearoa. Para kore! Para kore! Mātua rā ko te haerenga tuatahi o Te Aurere waka i Aotearoa ki Rarotonga e 30 tau ki mua. I think about back in the days when we started, we bridged the gap, a 500 year gap between our ancestors arriving here in Aotearoa to, to what we do today and we as back in the pioneer days, back in the times when we did the voyaging, we, we built that bridge through, through, through Sir Hector, through Uncle Hector building um, Te Aurere Waka. Ko tā Hekenukumai te kaikōkiri nā wai rā kua taka te mana ki āna apataki nei, ka mutu he nui hoki te whai wāhitanga o te wahine. Love for the kaupapa, to keep Uncle Hector's legacy going and everything that I've learnt from him Jack Thatcher, Stan Conrad, Piripi Evans and them, and even Marty Burgess, um, just to, it's my time to pass that knowledge on. He mea whakahaere te wānanga e te hau kōmaru me te toki, me te aronga nui kia pīkoko te hunga mātātahi ki ēnei tikanga whakatere waka mātai whetū. We plant a seed into their minds that, oh, I want to go back and do that waka stuff that um, we done for that one day in school. So, um, yeah, I just want, I just want them to come back. This is who we are, you know, this is, this is all about us as, as, as a iwi and as a people, especially people of the Pacific, um, to continue this sort of journey and um, to learn all this mātauranga from our ancestors. Ka haere ngā whakanui i te roanga o te wiki nei ka mutu ka huri te mauri o te kaupapa ki Te Waipounamu hei te tau tītoki. Eke ana te kōrero, he waka, eke noa. Te Okiwa McLean, Te Karere.